Baya brok, ang tini narong ni thani, kasha kothama sawi khanari nai. O kothama angkha, dako khoroksani hamjakma kothama. Ang narong na sawi khanari nai ang narong ni bukhuk birkha deborma. Narok tabukbo wanchungma imang production no subscribe khlaijak ya khub hingkai khai ridi. Te pulan simi paithak jora khanawi tongdi. Salsa o takhuk bini best friend bai call khaiye kok shalakya. Afro bini best friend shaka takhuk no nung khoroksa buri bai ungna da henai olokhai o takhuk bo kok ruwi rekha. Afro o takhuk single abuni bagai bo kok rekha. Hingke o bini best friend o buri no bo takhuk ni contact number ruwi rekha. Hingke borok khorok nai no kaham kai no hamjaklai tonglaikha. Hai khai mang 1 year relationship o tonglaikha. Aboni pore bo takhuk ni hamjakma buri o takhuk no care khailia call bo khailia text bo khailia o takhuk call rok khaibo receive khailia te washa call receive khaike bo kok rok misi sana naiya te washa o buri o takhuk no text rok khayo haifano afruwa takhuk offline ungjak takhuk online ungfru bo nokha text khaijak hingke reply rekha afru khai walaina rok logi sano o takhuk no oburui tamoni text khaima let khai hine hingke o takhuk saka afru ang offline chikhai bahai ke reply rinai hinai haipano oburui takhuk no joli jago afru simi boro kokma salaimani aboni porete kokma salailia o takhuk song oburi bo takhuk no kol rok khailia haipano o takhuk tabuk bo nasingoi no tongkhu bini hamjakma buruino au kubai hamjakmani bagui tabuk bo takhuk bini khani borokno mana musungjagai nasingoi no tongkhu hingke baya brok tomung tinini okothama no sajagai tongkha hingke like comment share khlaina tapudi teo channel ko talangoi tongkha hingke subscribe khlai ridi norok jottono kaham kurung no tongbai di hambai।